Hello, ripengrang. Rimchaksoa sakantiko, indiba angni channel-ona ong·ja, Timon Marak blog-ni channel-onasa, on·tisa feedback-ko on·atna gitasa. Anakemang, anga M Rachel blog-ni owner ong·a. Anakemang angara, angni iako tarianiara channel-o on·tisa problem dongachim. Anakemang aro monetize-na apply ka·o mistake-rang bang·ani gimin ka·on reject ka·ako man·aha. Dakemang uno ablongen suk ong·jaha, duk ong·e graperang dongaha. Nakemang ja·manchide, jong Timonchiba anga ka·e sing·ata. Nakemang bia aganata, abi na·a ka·sin ka·sin dakaibo, man·aigen. Inemang bia angna ka·dimeatani kattarangko agana. Indakemang aro bia angna dakchakanirangkoba on·a. Nakemang anga live-rangko jagittamrangni gita on·petpetemang watch hour-ko man·na gita man·aha. Complete ka·na gita man·aha. Indakemang uni ja·manchi anga bichian contact ka·piltaiaha, aro contact ka·dringe dongaia. Adita saksa YT-ni dal·gipa mande ong·genchim ong·omangba bia chakchikja bini nama gita dakemang, namakode angade nikkuja da·ona kingkingba, YT-rangni dal·dalgipa manderang, dal·dalgiparang donga bang·a. Indimangba darangni indake namakoba angade nikkuja, indiba jong Timonde aiao agana changja, angnide biade angel gitasa. Nakemang bia angna nakpile dakchakanirangko on·aha. Na·simangba dakchakanirangko nanggenchim ong·ode bichi contact ka·bo. Bia na·simangna dakchakaniko on·aigen chakchikijan. Watch hour gapahani ja·manchi monetize-koba bia chu·gimikkon complete ka·e on·aha. Aro pin-rangona kingking, pin sokbaani ja·manchiba ua gimikkon bia angna dake on·aha. Angade an·tangde iani giminde mamingkoba uija, changaba changja, indiba angade bikosan contact ka·aha. An·tang changjaima. Mamingkoba uipajja angade an·tangde. Nakemangan bikosan, bichikosan dakchakaniko am·aiaha. Nakpile bini nama gitade angade namako nikkujaenga YT. Adita dal·dalgipa YT-rang donga, indimangba biade dal·gipa mande ong·genchimongba, YT-ni dal·gipa mande ong·genchimongba, chakchikja bia, chakchikgija. Nakpile dake on·aha angnaba. Jong Timon, nang·ko anga bilongen nang·ni gisik ka·tong gimikchi mitela, aro Nokgipa nang·na mikkangchiba bang·bea patianirangko on·angchina. Nang·ni channel-o mamingba problem dongjachina, mikkangchiba dal·roroangchina, silroroangchina. Iakosan agana, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.